ensemen O2 per in cumbat. Finamira en quei cumbat ei in plaz el pli impurtont cussegl della Svizra, el Cussegl federal. Daco che quei cussegl ei lu schi extrem impurtonts? Mirein inaga. Bgers pajais han be ün schef, ün president o ün president chi maina lur pajais. In Svizra fa que üna gruppa da set cusglieras e cusgliers federels e minchün ho sias respunsabelteds. Ün es per exaimpel responsabel per las finanzas, ün oter per l'economia, perscrutaziun e scolaziun ed alura es eir auncha qualchün responsabel per l'armeda ed il sport. Quellas differentas spartas as nomna departamaints. E cun quists set departamaints as po eviter ch'ün'unica persuna po simplamaing decider tenor sia plaschair davart il futur da la Svizra. Duas da quellas siat persunas el Cussegl federal vegnan oz remplazzadas l'autra mesjamna els tschun de december. Mo daco insomma? Quest ton ha la cussegliera federala Doris Leuthard ed il cusseglier federal Johann Schneider-Ammann detg ch'els seretilan or il Cussegl federal, paia ch'els calan si. E perquai vegn elegiu als tschun de december duas novas persunas el Cussegl federal. La Doris Leuthard ed il Johann Schneider-Ammann ein omisdus en ina partida politica. E lezzas han stuiu proponer novs candidats. Ad aschia candideschan quater persunas per dus posts. La Viola Amherd alla Heidi Z'Grachen per remplazzar la Doris Leuthard, la Karin Keller-Sutter ed il Hans Wicki per remplazzar al Johann Schneider-Ammann. A per els eisi stau intensiv el davos temps. Dapertut han els stuì a dar rispostas sin damondas. Hey, veis vus schon inaga stiau mirar televisiun en scola? Na? La schanza che quei schabegi finalmein inaga ei l'autra mesjamna avonmezdi pulit gronda. Igl ei tgunsch pusseivel che vus astgeis lu persequitar quella elecziun live sin televisiun. Aber mo mirar tier sche ina elecziun senza propi saver co quei va oz exact, quei savess spert inaga vegnir lungurus. Perquei declerein nus oz schon inaga co sche ina elecziun funcziuna exact. Nus savein, dus dels siat cussegliers federals se retilan, aschia che novas cusseglieras ni novs cussegliers ston vegnir elegi. Quater persunas candideschan per dus posts. Tgi astga candidar? Mintga persuna svizra che astga ir a votar ha el dretg da candidar. E senza haver fatg inaga politica. Al bia vegnan ils candidats denton proponi dallas partidas politicas ch'ein schon ella Casa federala. Ins mira è ch'il Cussegl federal representi tut las regiuns a tut els lungatgs della Svizra. Chi elegia al Cussegl federal? Per eleger novas cusseglieras federalas ni novs cussegliers federals serimnan tut ils politichers della Casa federala. Paia als 200 commembers del Cussegl naziunal ad els 46 commembers del Cussegl dels cantuns. Tut quels ensemen nomn'ins l'Assamblea federala. 246 persunas, sche tuts ein en sala. Co vegn elegiu? Elegiu vegn a scret, a secret. Paia ascheia che negin sa tgei num ch'ils auters scrivan sin il cedel. Elegiu vegn tochen ch'ina persuna ha la maioritad absoluta. Quei vul dir ina vusch dapli che la mesadad dallas vuschs dadas giu. Per declarar fagein in exempel. Sche tut els 246 ein leu ed elegen, drovi la mesadad, 123 vuschs, plus ina, paia 124 per esser elegida ni elegius. Ed oz resta mo pli ina damonda. Numnadamein chi che vegn elegius proxima mesjamna als 1 de december. Uhu! Hey! Hallo! Anfleis mei? Hey, ciao! Cheu sund jeu. Cheu denter tut quels politichers. Quei ei numnadamein exact quella sala nua che vegn elegiu il niev cussegl federal proxim jamna. Aber per gliez vai oz buc pli. Hallo ensemen, cheu sund jeu oz. L'autra jamna vegn ei in pulit special codisch o, in codisch furmiclè. Furmiclè, hä? Quei ei exact sche in codisch cun maletgs sco quels cheu. Hey, regia, se vesses fatg bien puspei far mei in tec pli gronda. Wow. Breil, in vitg sursilvan sco or del codisch. En mintga cas sch'ins tschontscha da quei codisch. En cheu el vitg sco caricatura, quei munta ch'ins ha priu differentas situaziuns realas, malegiau suenter quellas per quels maletgs en cheu. Mo con realistic ein ei propi ed anfla quels da Breil sesez, sch'encuiran en cheu. Jau sun l'emprima jada ves jau propi tipic il marcau da Silvester, la bia glieud, la baselgia, tut las casas, interessant. Legher vi da quei entir cudisch ei ch'i dat certas persunas en cheu chi dà quellas propi, mens da sche in en cheu conosce sesez el cudisch. Ja, ma nicht che quella. Allu han ei tuccau bein? Ja, ma nicht schon bein, eh. Bein. A tgi più biala, la vera ni la caricatura? Also la caricatura praia mi fetg bein. Ja, also in tec veglia ves io schon auch si cheu sto se grad aber io gravevo von è una scena, creio. Cheu. Quella vesa schon noch in tec pli giuvna. Proxima sceneria ha num Tschuppina. Mir cambià che va però cheu cul codisch. Tut scenarias han medem grondas, aber toc il davos vegn ins halt buc exnom cun tot vident sin ina pagina. Schon wenn sto scursanir certas scenas. Grad la davosa scena cheu della quei di cun skis, quei era extrem grev da surgnir vident tut e tuttina surgnir vident quels puncts sco la caplutta, sco la pendiculara, las hettas. Jeu sminel ch'jeu sun quei cheu che spetgan sesez sils gasts che nus vein, ils hosps digl ost. Also quel quel tuccau verament bein sco ei la stada sesum aulta che nus vein bia glieud. Ins vesa che ina massa glieud entuorn il lag. Quei sez genau sco la stad, il pasterner che porta ils planets ein essi. Tgei bun dretg? Savess jeu uss grad dir nuot. A sas tgei che maunca? Tutta glieud ch'els maletgs. Cheu ei gie negin. Cheu ei schon glieud. Nua? Sto mo vegnir il dretg mument. En cheu vegn ussa gratis proxims. Scho che sono vehichels. Na, na, nus essen buc in vitg miert absolut buc. Aber quel codisch è schon in toc de pli glieud che verdad. Nu esses buc vegnir il dretg mument, nus vain schon ün glieud chi è pi biars. E vegn schon temps chi è pi biars che il vitg. Oz dir di cun das niemerà, sche quei cheu è realità ni bo, hai buc giu schi bia glieud sco il codisch, mo in pign detagl vai anflau, Mareca. Quei essan nus! It was a buffalo soldier in the heart of America. Also, sch'jeu audel quella musica cheu, lu emporti buc con schliats che miu di ei, lu vai cun mei adina grad bia meglier. Ed oz vegn che interessant. I dat in um che less schizun midar al gust de demegliar cun musica. Quei ei il Beat Wampfler. En sesez in signun sco tut ils auters che fan caschiel. A tuttina emprova el enzatgei che negin ha aunc fatg. El less saver tgei influenza che musica po ver sil gust da caschiel. Die Bakterien sind verantwortlich für die Bacterias sun responsablas per il gust ch'ün tschagöl ho alla fin ed es sun sgür cha la temperatura, la ümidited ma eir il nutrimaint per las bacterias nun es l'unic chi ho ün effect sül gust. Musica, meglder dit las uondas da musica, am sgüra eir ün effect sül tschagöl. Wie Schall, Ultraschall oder eben Musik. Ad ascheia ha ella siu team installau pintgas boxes el tschalet da caschiel duront che lez madira. Ils caschiels astgan tadlar musica da rock. Els madiran cun techno ad intgins cun musica classica. Il Beat Wampfler ha denton tut in auter favorit. Ich erhoffe mir eigentlich, dass der Hip-Hop-Käse E speresch cha'l tschagöl da hip-hop vaina d'avair ün super gust. E vess plaschair perche vess uschè sgüra eir la pussibilted da gnir in contact cun giuvens e fer gnir ad els a guarder scu cha nus fains tschagöl da hip-hop. Den Käse gut behandelt, dann gibt es einen feinen Hip-Hop-Käse. En quatter meins emprova ina gruppa d'experts lu il caschiel. A mirar, sch'el caschiel da musica ei lu propi in hit. So, co fussi schon stau per oz del Minisguard? Io giavisch a vus a casa ina biala dumengia. Tochen gleiti, stei bein e tschüss tschüss!